Mi ci wä lueek i̱ wä nuäärä. Rɛy duŋ kä dɛm mi cɛ rialikä gɔaa i̱ bɛ wä gaak kɛ jɛ. Bɛ gaak kɛ ji̱ bi ji̱n a gua̱n tɛ̈rɛ. A kulɛ kɔn wä. I̱ yɔc cɛ tiɛth kɛ kulɛ wä nɛn ce̱tkɛ nyär puɔ̱t ma kuɛ kɛ nɛ mi gat kä tɔ̱ŋ iliɛm. Nyär bulbul nya cuatdɛ nyär lul tuacdɛ yio̱o̱k bɛ kulɛ wä luny jɔk. Mi ci wä bi̱i̱ jɛ ben thiec i̱ wä nɛ nɛn duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔn duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn. Cɛ ji̱ a loc ɛ kɛ luɔ̱c ɛnan ɛn derɛ ji̱ loc ɛ duɔ̱ɔ̱r ma ca wä jek a jiäk la lar ɛn ɣöö mi wa wä nyuɔth ɛ jek ɛ tetdä derɛ ciɛ derɛ tetdä nɛn. Nɛ guic ɛmɔ cɛ liɛl peny. Nɛ guic ɛmɔ cɛ liɛl peny kä mɛndan kiɛ thiaŋ kiɛ pan kä jɛ kiɛ cäŋ ëë lueek kɛ jɛ wurɛ cu wä lɛl nɛ jɛnɛ lɛl nɛ jɛnɛ. Aa nɔ lo̱kä jɛ ŋukɛ ni ji̱ ko̱r. Mi luni wä wut nuäärä la lueek kä jɛ kɛ lunydɛ jɔk ca ja lueek kɛ mɛn wëë kä duundɛ. Mi luni ɣöö ciɛ raan in raan dee cu lar raan ɣöö kɛ ni la cual in nueeri ti ka̱n ŋiɛc kɛ mi la cual kɛ advice. Kɛ ɣöö deri consideration deri ka̱n kä advice deri ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔn ɛmɔ mɛ lueek ɣä mɔ tëëkɛ knowledge kɛ mɛn cɛ nɛn cuɔl ɛmɔ mɛ lueek ɣä mɔ tëëkɛ knowledge kɛ mɛn cɛ nɛn nyɛ luaak ɛmɔ mɛ lueek ɣä mɔ tëëkɛ knowledge kɛ mɛn cɛ nɛn mɛn ci wun wä rɛc ɛ nhɔk. Kɛ dak kä mi la cual kɛ training ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö dak of education kä society duŋ nuäärä. Ɛ jɛn pɛny lɛl today ɛ ca thuɔ̱k kɛnɛ mɛ gɔaa ci kɛn kɛ differentiate. Everything liam kɛ ni jɛ kɛɛl. Wut mi la cual kɛ Riɛk Macar mi thil ɣöö ɛ wut mi nyuan mi thil luɔt. Derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ majority kä puɔthdɛ cikɛ diaal White Army. Majority kä puɔthdɛ cikɛ diaal ni di la cual kɛ White Army mi thil ɣöö ɛ nyuan. Mi thɔɔl nööŋ mɛnyni, nööŋ dɛɛni, nööŋ ka̱käkä, nööŋ buttä, nööŋ maac, nööŋ kua̱n kɛnɛ nööŋ wäl. Kä jɛn ɣän cɔt rɔ pɛr pɛɛr i̱ bɛ yiëëth kɛ raan. Mi thil ɣöö ɛ wut mi nyuan cɛ dee nhɔk ni ji̱ rɛy cieŋ. Kɛ ɣöö ji̱ rɛy cieŋ mi la kɛn a jäl kɛɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te ciɛth tɔ̱tɔ̱ mi la kɛn a jäl kɛɛl kɛ kɛ tɔ̱. Ciɛ ɣöö luäk kɛn i̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ko̱r. Tëëkɛ duundiɛt mi wä kɛn go̱o̱ri jɛ wä raan gui̱cni ɣöö mi ka̱nɛ wä näk i̱ yɔɔ Bo̱o̱r, mi ka̱nɛ wä näk i̱ yɔɔ kä Makal, mi ka̱nɛ wä näk kä Akööbɛ kiɛ ka̱nɛ wä näk nikä. Dɔ̱ŋ bɛ rɔ wä jiäk mac, dɔ̱ŋ bɛ rɔ wä jiäk nɛmɛ, dɔ̱ŋ bɛ rɔ wä jiäk nɛmɛ, dɔ̱ŋ bɛ rɔ wä jiäk nɛmɛ. Ɛ jɛn thar kä mɛn wä gäk kä ko̱o̱r kä tɔ la cual kɛ White Army tɔ. Kä my understanding ɛ ɣän cip rɔɔn kɛ ŋäcɛ ca ŋäcɛ. Kɛ ɣöö duŋ ɛ nɛy ti ca train ti la dëëcni ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ɛ ci kɛn wä go̱o̱ri duŋdiɛn mi go̱o̱r kɛnɛ ɛ rɛɛk ɛmɔ. Ci kɛn dee wä. Ci kɛn dee wä. Kä kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn nɛ, I mean, duŋ rɛy ti ca ŋi̱eec ɛ puc dee ka jäl kɛ ɛ la dëëcni. But cikɛ dëëcni. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ka̱n kɛ ŋi̱eec i̱ wä raan go̱o̱r duŋdɛ mi camɛ. Ruɔ̱n ëëdan ëë ca käp Bentiu. Kɛ jɛ 2014 ɛmɔ a kɛn White Army kɛ tha̱a̱ŋ a i̱ ɣöö ci ŋä tuɔɔk. A ɣän ci White Army kɛɛliw cɛ rɔ wä gur ma gɛɛt cɛ gɛɛt cɛ näk cɛ lɛl yal cɛ loc rɔ cieŋ. Kɛ ŋäc jɛ gɔlɛ kɛɛliw jaarɛ cieŋ. Gɔlɛ mɛn kuël ɛ go̱r bi rɛ peth jaarɛ cieŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ni ɛ puɔ̱t White Army bi ɣa̱c ɣöö lɔ puɔ̱t bä. Kɛ ŋäc cɛ nɛ thilɛ kɛ power. A ɣän cua Bentiu lɔ luɔc thi̱n ɛ kumɛ Jinub Sudan. Inɔ bä Bo̱o̱r mëë ka̱p kɛ Bo̱o̱r bä ci ŋu tuɔɔk. Kɛ jɛ 2013 mɔ kɛ late 2013 ci ŋu tuɔɔk. Cua gɛt, cua waŋ, cua pɛt, cua lɛli, cua destroy, cua destructive mi pɛny ni liɛl. Cu kɛn a committed rɛydɛ. Ɛ cu Bo̱o̱r town cu duɔth ala ɣöö ɛ ghost town. Nyɔk kɛn i̱ jɔk kɛ rebel kɛ ɣöö ci na loc jɔk. Ci ŋu tuɔɔk. A puɔth ɛ di̱t ɛ jäl kɛ gat dee riak kɛ gul a White Army kɛɛliw. 30,000 kä ji̱ Po̱o̱w, 40,000 kä Lɔw. Plus kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱. Cukɛ rɛk destructive, cu kɛn a destructive. Mëë ci gat dee riak a jɛ guic ɛ kä mɛ cɛ duɔth kɛ dec mi thil ɣɔt ɣɔn kuɔl a thil dec. Absolutely thil i̱ dec. Ɛ White Army. Mɛn wä rɔɔdɛ go̱o̱r mac, wä rɔɔdɛ go̱o̱r dɔw, wä rɔɔdɛ go̱o̱r yio̱w, wä rɔɔdɛ go̱o̱r bi̱i̱, wä rɔɔdɛ go̱o̱r matɛpɛ, wä rɔɔdɛ go̱o̱r every damn thing ɛn ba wä gɛt ɛ kɛ rɛɛk. That's it. Ci ŋu tuɔɔk a ɣän ca Bo̱o̱r ca lɔ nyɔk kɛ luɔc thi̱n a kumɛ Jinub Sudan. Tëë di nyɔk bä kɛ jɛ 2014 cua Makal yuɔth mi ci ri kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ kɛn ɛ mi gat kä tɔ̱ŋ liɛm a White Army ji̱ kɛny. Cukɛ Makal destructed a lɛl a ŋuɔ̱n a duŋ Buɔɔr. Cu kɛn a destructive, cu kɛn a destructive, cua pɛt, cua waŋ, cua lät kä mi pɛny ni liɛl. Ci ŋu tuɔɔk. Tet kä Gatwec Gat Kuɔth. Mëë ci Gatwec a ŋa̱c ɛ ɣöö ci wä gul wä thil ɣa̱c ɣöö. Ci White Army cɛ rɔɔdɛ muc kɛ mɛ gɛɛdɛ kapɛ matɛpɛ ni kapɛ thiriini yɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mɛ thɔrbiɛl i̱ naŋkɛ. I̱ naŋkɛ rɔ dee cieŋ. Dee kɛ kulɛ cop i̱di mi yɔ̱a̱c kɛ ni jɛ mi kuec kɛ gëërɛ. Tëëdi ɛ ɣän ca Makal ca lɔ nyɔk ɛ loc thi̱n ɛ ŋa? Ɛ kumɛ Jinub Sudan. Tɔ diaal ɛ tɔ ɛŋu? Ɛ thil dec jɛ wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Thilɛ dec. Dec jɛ ɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ. Kä Wa̱i̱ Ɣamɛ nɛmɛ duŋ yɛ yuɔn nhɔk mëëdan bɛ ja ŋi̱i̱cä bɛ ja moc ɛ kuän bɛ ja ɛ tëëk ɛ gua̱c ji̱ kɛ ruɔ̱th in dääl ɛ gɔaa. But Wa̱i̱ Ɣamɛ thil ram ŋi̱i̱cä. Kä puɔth ɛ Riɛk Macar is not enough. Kɛ wä thilɛ mɛ kämɛ kɛ. Raan cua yiɛn bɛ wä nyuuth dhɔɔrä bɛ rɔ wä luɔc ala Wa̱i̱ Ɣamɛ. Mi luni ɣöö mi cia liŋ i̱ ca rɛɛ kä bɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ. Within 30 minute or 40 minute bikɛ yiɛn rɛydɛ kɛ ɣöö bikɛ loc rɛy cieŋ. Bikɛ loc cieŋ. Bi raan mɛn go̱o̱r jek bi raan mɛn ca go̱o̱r bɛ päl bi lo̱c tit kɛ kɛn go̱o̱r bɛ lat kɛ thok nath. Kɛ thok rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ destructive ɛn jäl kɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ wëë go̱o̱r i̱ mac. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mɛ go̱o̱r ɛ go̱lä. Ɛ rɛɛk ɛmɔ mi cia liŋ ɛ wä Wa̱i̱ Ɣamɛ la buluk mi di̱i̱t wëë rɔɔdɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Cɛ kulɛ calculate ni wä ba wä näk ɛ rɛɛk ɛmɔ. Wä calculate ni mɛn bɛ wä jek. Ɛ PKM bɛ wä jek ɔ kuɔ mac in go̱o̱r kɛn ɛ very badly ɛ mac mi la cual kɛ PKM. Kɛ PKM bɛ ben cäŋ bɛ mec ti tiɛni bɛ kɛ kɔak. Kuɔ ŋäc jɛ ɛ mac ko̱o̱r ɛ mac mi la duɔ̱ɔ̱p ɛ lɛp ɛ mac mi la ŋu ɛ lɛɛl ɛ jɛ mac in go̱o̱r kɛn ɛ. Ni ɛ RPG mɛ la wä lɛ kɛn a go̱o̱r yɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ wäni nɔŋ derɛ kuac ɛn täämɛ. Mac in go̱o̱r kɛn ɛ gua̱a̱ ɛ PKM kɛn ɛ yɛn kɛ lɛny ɛmɔ kɛn a rɛw. Ci rɔ jiök kɛ lɛny ni cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan bikɛ luɔ̱ŋ a kap kɛ PKM kɛɛl. Bi rɛwdiɛn bi ɛ wä kɔak bi rɔ wä go̱t lep thuk bi rɔ wä lep whatever. Ciɛ yɛn ɛmɔ bi rɔ jiök dey. That's all. Ɛ jɛn jal ɛ jäl kɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ɛ jɛn pɛy ɛn kualɛ pɛy ɛ Riɛk Macar. Kä wä ba Wa̱i̱ Ɣamɛ ba jɛ luäk ɛ ko̱r ɛ kɛn. And then bi Wa̱i̱ Ɣamɛ mɛ cɛ jek ɔ yɔ ciɛ bi käm IO. Bɛ naŋ. Ɛ jɛn orientation ɛ ca ka̱m kɛ. A ɣöö ji̱n mɛ ci wä jek ɣöö yɔ rɛɛk mi ca rɛɛk däk ɛ cia däk ɛ duundu naŋ ni rɛ cieŋ luaŋɛ. Ca lɛ yɔ̱ŋ i̱ yɛ ku te rɛɛk ɛ la dec no. Bi dec ɛ cop kä jɛ ɣöö cikɛ thil na. Duet bikɛ loc ni rɔ̱liɛn bikɛ loc ni bikɛ rɔ bar kɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ kɛn. Lɛ lo̱ tit kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ Wa̱i̱ Ɣamɛ mi thil ɣöö Riɛk Macar ɛ nyuan. Ɛ dec mi dec a ŋi̱eec ni jɛ gɔaa la ɣöö ba mat kä dup kä dup decni. But kɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ nyuan thil mi la kä mɛ nɛɛkɛ. Cɛ nɛɛk a go̱r ɛ tɔk cɛ nɛɛk a go̱r ɛ mac kä cɛ nɛɛk a go̱r ɛ every damn thing. Ɛ jɛn mi kuël ɛ nhɔk Wa̱i̱ Ɣamɛ kuël thilɛ mi go̱r Wa̱i̱ Ɣamɛ jɛ kä jɛ. Bi Wa̱i̱ Ɣamɛ ɣɔɔk ɛ kɔak bɛ dee bɛ det kɛ kɔak bɛ ŋu lɛl bɛ rɔ wä gur mac bi nɔ bɛ Riɛk Macar luäk kɛ ko̱r. Kɛnɛ wec ɛ jɛn plan Riɛk Macar ɛ cɛ rial kä ɣöö mi ci ɣän ɛ nyuan ɛŋu bɛ lɛl ɔ Wa̱i̱ Ɣamɛ nɔmɛ bɛ yuuth. Ci jɛn kuël ɛ yuuth ɔ ciɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ɛ jɛn tekɛ power ɔ ciɛ IO tekɛ power ɔ. Ciɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ tekɛ, I mean, ciɛ IO kɛ ɣöö thilɛ IO. Ɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ro̱l Jikäny, ɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ro̱l Lɔɔkä, ɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ro̱l Pow. Kiɛ Wa̱i̱ Ɣamɛ ro̱l Bentiu puɔ̱ny bi lɛŋ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ wä Nuäärä. Lueek kɛ jɛ kɛ luny dɔ jɔk ca ja lueek kɛ mɛn tɛth ɛ piny ɛ wëëkɛ no. Bɛ ji̱ duany mac bɛ ji̱ näk. Ɛ mi lual mi ce̱tkɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ kuël kɔn ɣän ɛn gɛ nhiam. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ cɛ ku wä riŋ ɛ ya̱ jɔk dɔ ca ja liɛcɛ. Ɛ la jɛ dia yiäk ɛmɛn ni ɛ mac in kui̱c ɛ la rɔm. Mi ciɛ ku nɛn cɛ mac yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱k cop kɛ lɛ kɛn dia ben ɛ yɔn ŋul cop dɛ wuɔ̱ɔ̱r ɛ pɛc ɛ liɛl. Wuɔ̱ɔ̱r ɛ pɛc ɛ liɛl. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ jɔk dɔ liɛc kɛ ɣöö mi riŋ i̱ ci jɔk dɔ liɛc kɛ la ca jɛ luɔ̱ŋ ɛ cɔp. Ram a la cuɔp kɛɛl, ram a naan a lɛ la lec. Ayo, ɛnɔ, ɛnɔ. But cu mi ci la̱th ni jɛ kä min nyɛ dɛk, kɛ ci la̱th ni jɛ kä mɛn nyɛ dɛk wala kɛ mɛn nyɛ ŋu, whatever. Ala ɣöö ci yɔr mac di ŋuä kɛnɛ mudu. Wuɔrɔ mɔ ji̱ tɛɛr lɛ kä ruac ri̱t. Ca ilɔŋ a cuɔp. Kɛ ɣöö te ni ji̱n ɛ yieth guic ni a duɔ̱ɔ̱p ɛ riŋ ɛ ji̱. Thilɛ kuɔɔk mi bi nɛn, thilɛ tuäk mi bi nɛn, inɔ, ti nɔ. Wuɔrɔ di̱i̱t. A lo̱l a jäl ikɛ 25 mile per hour. Cɛ rɛ nyɛr Fat ma kuɛ kɛnɛ mi ŋa tɔŋ liɛm. Nyɔr bul bul nya cuat dɛ nyɔr luɔn tuac dɛ jɔk ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱o̱p ɛ lar ikɛ thok nath. Kɛ thok lɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ mi la cɔal kɛ Wa̱i̱ Ɣaamɛ destructive dɛ ɛ ɣöö bɛ rɔ wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r rɛɛk yala. Mi cɛ rɔɔdɛ wä jiök dɛy kɛ ɣöö thilɛ daam mi kä Riɛk Macar mi no̱ŋ dëëc dɛ dɛy. Thilɛ yɛ. Mi no̱ŋ dëëc dɛ daamɛ mi nɛy di kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ. Thilɛ ɣɔw dɔw, thilɛ ɣɔw mac, thilɛ ɣɔw ŋu. Ɛlmɛm nɛy tin ca kulɛ wä juɔc bikɛ kulɛ wä ka̱p dɔ̱ŋ ba rɔ kulɛ wä jiäk dɛy. Ti ba bi tɛr ko̱r ɔ tomorrow kä dɔ ko̱r ɔ muɔl kä mɔ. A ɛn a nyal puɔkä ti kɛ kɛn gɔp lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛn nɔdiɛn ɛmɛ bä lath nhiamdan bä yɛn ji̱ ɣaac ɣöö diaal tin cɔɔr ɔ kɛ nuääri. Gua̱a̱th nuääri diaal tin kɔ̱kiɛn tin ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Cɔl yɛn kɛ mɛn ja̱a̱n ni kueth yɛn kɛ. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö cɔl yɛn kɛ mɛn ja̱a̱n ni cu ruac kɛ ɣä ciek däŋä, cu ŋu lɛl ciek däŋä woc rɔɔdu. Cɛn dee ruac kɛ ji̱ woc lɛlu. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tin cɔɔrɔ gaat nuääri tämɛ pa̱ny. Nyier tin ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ nyiee tɔ kɔ̱ŋ. Cɔl yɛn kɛ Ca ji̱ luɔm ɛ ja̱ŋ a ji̱n ciek ja̱ŋä kɛ whatever the reason is. But ram man ku yɛn ɛ lɔ nhɔk in la cɔal kɛ Riɛk Macar nyaatdɛ ci yɛn ɛ kueth nyaatdɛ ni mɛɛr. Ɛ ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ Rumbek ɔ. You never touch her. You never touch her, ci yɛn ɛ kuɛth. Kä ɛ jɛn wut ɛ li̱w yɛn kɛ ciötdɛ i̱ Nuäär. Wut ɛ cua Riɛk Macar ɛmɔ. Nyaatdɛ ni mɛɛr. Luɔm kɛ jɛ ɛ wut ja̱ŋä mi cɔwdɛ mi ci jɛ kuɛn. You never insulting her, but you are insulting some people daughter. Where is the fairness? Riɛk Macar ɛ nhɔk yɛn ɛ wä nɛnɛ i̱ yɛ la Nuäärä. I̱ go̱o̱rä ni duŋ Nuäärä da i̱ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ca nyaatdɛ ben kuɛn nhiamdan kɔn diaal ɛ wut ja̱ŋä ɛ wut Rumbek. Ɛ wut Rumbek. Ja̱a̱n ni kä Rumbek ɛ tämɛ. But ci yɛn ɛ kuɛth, kueth yɛn ni nyier nɛɛni tɔ kɔ̱kiɛn. Gar biakɛ, where is the fairness? Ni Kuoth ɛ cak kɔn ci lɔcdɛ dee yiëë kɛ kɔn. Ram min pay yɛn kɛ kui̱dɛ ɛ li̱w yɛn kɛ ciötdɛ. I̱ yɛ wut mi nhɔk Nuääri, wut ɛ tekä thiec jɛ nɔmɔ la cɔal kɛ Riɛk Macar ɔ. I̱ yɛ wut mi nhɔk Nuääri. Thilɛ mi ti kui̱ Riɛk Macar. Ram mi gɔaa payɛ kɛ kui̱ Nuääri, lɛlɛ kɛ kui̱ Nuääri. Mi payɛ kɛ kui̱ Nuääri kä lo̱k yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋu kuɛn kɛ nyaatdɛ wut ja̱ŋ ɛmɔ? Ɛŋu kuɛn kɛ nyaatdɛ ɛ wut ja̱ŋ kä mɔ? Kä ɛŋu kueth yɛn nyier nɛɛni tɔ kɔ̱kiɛn tin ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ? Why? Kä ram ɛ yiëëth yɛn kɛ ciötdɛ ɛ nhɔk yɛn ɛ i̱ lätdɛ ni Nuääri kä favor. Nyaatdɛ mɛ ɛ ni mɛɛr. Ɛ ciek ja̱ŋ ɛ ca kuɛn waandan ni kä television. Dhɔr mi la cɔal kɛ Jubɛ ca kuɛn waandan diaal. Rɔm mɛ tet nyaatdɛ kuɛ jɛ la ka̱m Salva Kiir Mayardit. Bi Salva Kiir Mayardit bia kulɛ wä ka̱m wut Rumbek. You never say a word to her, but you are saying a insulting word to other Nuer guy tin ca nyiëëkiɛn ca kä kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ci raan tekɛ boyfriend ja̱ŋä, ci raan tekɛ ŋuth mɛth ja̱ŋä and all kind of shit like that. Where is the fairness? Dee Kuoth kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ. Aa? Kɛ ɣöö Riɛk Macar diɛɛk wä jɛ mi payɛ kɛ ciöt Nuäärä. Ɛ nhɔk ɛ Nuääri la thuɔ̱k. Mi lot kɔn ni jɛ la thuɔ̱k. Dee nyaatdɛ la kuɛn ɛ ja̱ŋ. Gatdä bä ni tɛny a te a pa̱ny tëëkɛ affair relationship kɛ Nya Bar Gadhal, Nya Gok Rial. Mɛ ruac thokdan ɛn tämɛ. Ɛŋu bi Riɛk Macar gaatkɛ diaal bikɛ wä ja̱a̱n ɛmɔ? Kä yɛn ti ɛ yɛn ni thilɛ mi ce̱tkɛ Riɛk Macar a jɛ ram ɛnan a pay kɛ ciöt a kɔn Nuääri, kɔn Nuääri diaal. Lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ a gɔaa Riɛk Macar a gui yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn mi nɛy nöŋ mi gɔaa ɔ, ɛ jɛn mi nɛy lɛl ɛnɔm. Kä his kiddos, future children kɛ tin dee Nuääri lät kä paper. For your information, tin dee Nuääri lät kä paper. Nhɔk kɛn ni ja̱a̱ŋ ca kä kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ, ca mer kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ti tɛny ka pɛɛr kɛ Nya Ja̱ŋä ka ni puɔ̱n ni bulɛ ba kulɛ puɔt. But you are insulting other Nuäär ti kɔ̱kiɛn daughter. Kueth yɛn kɛ moc yɛn kɛ word, you say a word, every damn thing you want. You say it to them. Where is the fairness? Dee Kuoth yɛ kulɛ luäk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö Riɛk Macar payɛ kɛ ciötdun puc yɛn Nuääri. Kä ji̱n ni ji̱n fair kä ti diaal. La Kuoth ɛ cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Dee Kuoth kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri kɛɛl i̱di? Amɛ pel kɛ kɔn diaal ɛ since 1991 kiɛ since 1983 kiɛ 84 to the present date. Cikɛ kɛn ti jiäk ti ci kɔn fairness ci kɔn ka nɛn ti. Dee kɔn kuäär mi di̱i̱t mi cɔal kɛ Riɛk Macar dee kɔn expect puc ɛ ɣöö dee nyiëëkɛ dee kɛ kuɛn ɛ ja̱ŋ according to your language. Huh? According to your language. Kä mi la ɣän ya jiök Riɛk Macar ɛ jɛn bɛ Nuäär wä wä nhiam. Rɛy Nuäär wä wä ni diaal. But you never say anything about it. Ci yɛn cak liɛŋ ni jɛ. Ci yɛn liɛŋ dɔ go̱r. Ci yɛn liɛŋ dɔ go̱r. Kɛ ɣöö mi la ɣän a cɔɔl ɛ jɛ Nuäär wä wä nhiam. La nɛ ka bɛny a dɔɔr bɛ ri̱i̱ŋ kä Jubɛ kä Thalpa. Bi nɛɛkɛ diaal ti kɔn tin dual kɛ ɣöö dee raan wä kuɛth yɛ ji̱ Nuäär weu. Bikɛ ku ga̱a̱c kä kuäär cɛ wä nikä kä Riɛk Macar cɛ wä nikä ɛŋu ci tuɔɔk ɛ bä ɛ i̱ wa cɛ wä bi na ku ga̱a̱c ci raan rɔ mat rɛc. Yɛn a dɔɔr thɔŋ ɛmɛ. Ciɛ jɛn kuɛ Gatwec lɛ ba̱ny dɔɔr kɛ jɛ mɔ. Gatwec duel ku la security dɛ ciɛ jɛn. Gar ɛŋu gar mɛ dee a pak ci yɛn a fɛɛr gar. Riɛk Macar mi pay yɛn kɛ jɛ cia tuuk kɛ ciötdɛ kɛ more than 36 years. Ikɛ ɣöö he fighting the Nuer need. Huh? He fighting for the Nuer need. But in fact, he's not. Kɛ nyiɛɛkɛ dee yɛn a nyaatdä dee yɛn a pɛkɔ kiɛ gatdä ni tɛny dee yɛn a pɛkɔ. Kä ɣöö dee kɛ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ, dee kɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ, kä dee kɛ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Bi thac ɣöö dee kɛ kuɛn kɛ nyal mi la nyal Nuäärä kɛ ɣöö Riɛk Macar nhɔk ɛ Nuääri. Nɔmɔ cia mi no̱o̱ŋ nhial a bia lat ɔ pi yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ ciöörä tɔ, tɔ duaarä tɔ, tɔ thil fairness tɔ. Tɔ ca wi̱cdiɛn tɔ mɔl li cä Riɛk Macar tɔ. Di Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di? Tharkä mɛn ci Kuoth kɔn luäk ɛ jɔk kɔn Nuääri ɛ banɛ cuc kɛ 43 years, 44 years ti a kuɛ ka̱n ikä 1984. Kɛ kɛn ti jiäk ti ti. Ti ci kɔn fairness nɛn kɛ kɛ ti. Dee Riɛk Macar na bi lany pul kuɛn kɛ nyiëëk kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yɛn ɛ wun Nuäärä mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ bi Nuäärä lɛt kä mi gɔaa. Ɛ jɛn ɛmɔ nan a la pay kɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Dee la wä kuɛni gaat kɛ tin ku la kidiöth tin ku la future kɛ. Dee la wä kuɛni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ, dee la wä kuɛni kɛ ja̱a̱ŋ. Dee yɛn ɛ thak ɛn ɛmɔ ɛ fair bä kä wä bia nyiee wuni ti kɔ̱kiɛn ti ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ dee yɛn kɛ kueth. Ɛ cia puc. Dhɛra kui̱ny ŋuani mɛ tɛti. Dhɛra bi lany pul näth mi ŋäth ɛn ɛmɛ. Wɛl ɛ jɛn jɛ la̱r yɛ mɔ. Thil fairness kä kɔn wä banɛ thuɔ̱k lath gua̱a̱dɛ. Thilɛ mi bi Nuääri jɛ win. Their successful is limited. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ bi allow i̱ bɛ nɛy ti thil fairness ba thuɔ̱k ba lath gua̱a̱dɛ. Lɛ kɛn thuɔ̱k ɛ tɛy ba bäŋ go̱o̱ri mɛn kulɛ jiääk ni jɛn. Ci Kuoth ɛ nhɔk, Kuoth ɛn cak raan. Ci Kuoth ɛ nhɔk ruac ɛmɔ. A wä kueth yɛn nyieen nɛn kɔ̱kiɛn ti tekɛ relationship ni kiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ti kui̱c gua̱a̱ yɛ go̱o̱r kɛn ɛ thi̱n. But bi lo̱k ni ɣöö jälɛ kɛ wut jäŋä, bi liŋ ni jälɛ kɛ wut jäŋä, bi kuɛth ni jɛ. Lär, Nuäär weu, luɔ̱ŋ a ji̱ ja̱ŋ, ɛ ci lɛl ni muɔt puc. Kä you never insulting Mer Riɛk Macar. Ɛn ca kuɛn ɛ wut Rɛmbek. Ca dap ni kä rɛɛw ni ɛ dap ni kä diɔ̱ɔ̱k, I believe. Cia tɛɛny ɛn da̱a̱n ɛn kula gat Riɛk Macar. Ɛn dee gua̱a̱k gua̱n kula ka̱n ɛn dara pay kɛ Nuääri kɛ jɛ one day. You never insulted him. Kä jɛ nɔn tëëkɛ a fair. Mëë cikɛ da̱k kɛnɛ nyɛ Holland. Tëëkɛ a fair da̱k kɛ nyɛ Gogrial. Tëë lumdɛ kɛ jɛn that period of long time. Tëë lumdɛ, tëë lumdɛ. Ka̱n ni puɔ̱n ni buliɛn. You never say a word. Di Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di? But you are insist insulting other people daughter. Insulting other people son. Tin tekɛ relationship kɛ ja̱a̱ŋ. Kä you never say a word. Kɛ gaat wut kɛ mɛn ku yɛl a li̱w kɛ ciötdɛ. Wut ɛn ci yɛ thuk kɛ 36 years. Wut ɛn ci yɛ näk kɛ 36 years. He never give you a damn. I mean a dime. He never give you a dime. Bɛ lar yɔk. Thilɛ rial mi la kämɛ yɛ. Kä he doesn't give a damn about you. He give a damn of his beneficiary. Without his beneficiary, he doesn't give a shit about you. La ben a use ni yɛ ci duŋdan tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. But cɛ bä wä lat ja̱a̱ŋ rɛy jɔ. Bɛ bä lat yɛ. Wuni mi bɛ wä ruac ɛ wä Nuääri go̱r kɛn wä bi Junub bɛ gɔaa. Bɛ nɛy diaal bikɛ lät fairly. A jɛn culture duŋ Nuäärä. Ɛ yɔm mi ca bä raar kä yɛ bɛ yɛ bi jaa. Ruacdan kɛ ja̱a̱ŋ ci ku yiëë mi a cä bɛ ja̱a̱ŋ ɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ a wa bia ɣaay. Cikɛ kul jiöt ɛ kɛ jiöt bɛ lar kɛ Nuääri mi bikɛ la̱a̱c. Kä ka̱a̱ŋ ɛ wä wun Nuääri bi la̱a̱c. Kä lek piny. Mɛn wa̱a̱ ɛ kɔmdɛ mɛ kuɛ kɔmdɛ wa̱a̱ bä kuɛ kɔmdɛ wa̱a̱. A lo̱c jɛ ruac kɛ thuk da̱ŋ rɛw. Bɛ thok ka jɛ wä lat ja̱a̱ŋ Nuääri kɛ nɛy ti gɔw ti go̱r kɛ ni unity duŋ South Sudan. I̱ yɔk kɛn ɛ duŋdɛ wä ji̱ kɛ yɔk bɛ ri̱i̱ŋ kɛ yɛ. Thar jiath kä Kɛt Bɛɛk, thar jiath kä Pagak. Dhɔr la yual kɛ kuany lual thuanɔ. Bä lɔɔk ɔnɔ bä bä riŋ thi̱n. Ɣöö duŋdan yɛ tuɔɔk ɛ ja̱ŋ, wut ja̱ŋ ɛ yɛ lo̱k ruac lat kɔnɛ, yɛ wä go̱o̱r ɣöö bɛ jɛn ɛ bɛ kɔn slave, ɛn ja̱ŋ ɛ lɛ kɔn a slave, ɛn ɛŋ i̱ duɔr cäk yɛn ɛ bɛ kɔn slave, gar guɛ yɛn amɔ ruac thuɔɔk bɛ kɔn slave ɛ puc. Hey! Ɛ banɛ ŋu kulɛ lɛl, wanɛ ko̱o̱r. Hey, hey. Bikɛ rɔ wä thol mɛ ŋut. Bikɛ rɔ wä thol mɛ duacni. Bikɛ rɔ wä thol mɛ ciöör. Wanɛ ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ riɛk guic. Mi luni ɣöö my message dee ɛn walɛ ɛ ɣöö nɛ. Mi ci yɛn bia fairness, mi ci kɔn bia fairness kɔn Nuääri. A banɛ fair lath gua̱a̱dɛ. A banɛ thuɔ̱k lath gua̱a̱dɛ. I̱ ben dho̱o̱r ti kɛ a gua̱n tɛ̈r wä ram mɔ. Mi ci ɛ bi la̱r ɣöö ŋak inɛ mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu la thuɔ̱k bɛ na wä bä thuɔ̱k. Mi ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ. A la cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mi ci kɔn a bi lath gua̱a̱dɛ. But banɛ muɔ̱cni rɔk kɛ ti ci tɔ̱tɔ̱. Thilɛ gua̱a̱th banɛ wä thi̱n ci mɛ thilɛ gua̱a̱th canɛ wä thi̱n kɛ 44 years. Thilɛ gua̱a̱th canɛ wä thi̱n ni kä Nyanya Two, ni kä Liak Ga̱a̱c Tut. Nowhere we go. Just dying, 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 dying. That's it. Ku dee raan a lar kä yɛ tëë mi canɛ win. From 1984, mɛn ni mi cɛ wal tëë mi canɛ win. Ɛ Nyanya Two ɛn kiɛ kɛ kɛn ɣa̱li Gaa-jaak tëë kɔn tëë yieth kɛ dic. Ɛ? Biakɛ. Anyanya tu ëë cɔrɔ i̱ Nyanya tu ëë te ni wun wɛrɛ ɣɔr ɛ thin ɛ ŋeny. Kɛnɛ Gaa-jaak tin la Gaa-jaak ɛ ŋi̱c ɛ thilɛ ja̱ŋ rɛydiɛn te yiëth kɛ ti. Ɛŋu yan ɛ winɔ? Canɛ kɛ däk mɛ buk teeŋ, canɛ kɛ däk mɛ ŋu. Ɛŋu canɛ winɔ? Nothing. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ. We never win anything. Ɛŋu ci kɔn ɛ win duɔɔrɔ? A ɣöö thilɛ kɔn strategies, thilɛ kɔn fairness. Kɛ ɣöö Riɛk Macar thilɛ strategies tin näk ɛ Nuääri kɛ jɛ. Ɛ beneficiary kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiök yio̱w kɛ NGOs. Plus ɣöö we are not fair. Ɛ jɛn mi ci kɔn win kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi thilɛ mi canɛ win against the Sudan People Liberation Army. Ni dɔɔr. Mɛni mɛ cɛ copɛ. Ɛ la kumɛ Jinub Sudan. We are not having fairness to anything. Thilɛ jɛ. Why? Well, ɛ jɛn te la̱r yɛ mɔ. Kɔn bi ci kɔn bia fair kä every damn thing mi lɛl kɔn ɛ. And then we will never go nowhere. Ce̱tkɛ mɔ thilɛ gua̱a̱th ci kɔn wä thi̱n ɔ. Bi thuuk ni gaat, bi thuuk ni gaat. Cikɛ thuuk ro̱l Jikäny, cikɛ thuuk ro̱l Pow, kɛn ti lɛl ɛ thuuk ti ro̱l Lɔkä. Ci ro̱l Bentiu ku cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn dɔk ni diaal tin kɔn tin te kä lɛr ci kɛn ɛ lar no. Ci nɛy thaai kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi jɛn bia ben nɛ gat ɛmɔ ci nɛy yiëëth kɛ yɛ yɛn nɛy diaal ɔ tɔ̱ no. Dee wec lɛrɛ kɛɛliw cɛ tɛɛn ɛ lam mi lual. Ca lar yɛ ŋi̱ny ɛn ɛ Riɛk Macar. Kä yɛn ti yɛn ɛ cuat cuat cam yɛn ni cul Riɛk Macar. Ti yɛn ɛ cuat cuat luɛth yɛn ni cul Riɛk Macar ce̱tkɛ thɛɛn. Kä ciɛ manä tɔ̱, they change the courses. They are now in the government of Salva Kiir Mayardit. Mi kualɛ cɔl kumɛ Jinub Sudan. Ci kɛn a declare ɣöö hell no to IO. Kɔn ji̱ lɛrɛ a kuɛ tɛm ni a tɛm ci nɛy tɛɛn a lam a lual. Mi cɛ ri kɛ nyäär Puɔt ma kuɛ. Kɛnɛ mi ŋa̱t kä Tɔ̱ŋ Liɛm. Mi cɛ ri kɛ nyäär Bul nya cuat nyäär Lul Tuac dɔ jiök. A yɛn a di. Ina wee ciek. Ɛn i̱ ya wee ciek ciɛ manä Riɛk Macar. Kä yɛn ti bia ciɛ manä nɛɛni dɔ kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ bɛ moc kɛ headache. Kä dhɔr ɛn dap kɛ Riɛk Macar thi̱n jɛn ji̱ tɛɛn a lam a lual. Ci ri kɛ Thɔŋ Adit, ci ri kɛ Ŋɛŋ Ŋɛny, ci ri kɛ Ral Kilä, ci ri kɛ Thɔrap a Puɔtdɛt, cɛ tɛɛn a lam a luɔk. Kä yɛn ti you are continue. Never say a word to them, but say a word to other children. Ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ɣöö kumɛ Jinub ɛmɔ ma ci Riɛk Macar yiɛn ɔ. Ɛ kumɛ Jinub, ciɛ kumɛ Jaŋä. Ciɛ kumɛ Jaŋä. Ɛn ɣöö ɛ kumɛ Jinub ɛ jɛn mi thilɛ iny mi cɛ mi move. Ɛ banɛ jɛ juɔc thi̱n ni mëë tëë dɔɔr. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tɛmɛ kɛn kɔn ɛmɛ joc. Kaar kat kɔn kɛ macakɛl kɔn. Wäni jɛn ɛ lik thɛ ram jocɛ. A ɣöö yɛ kumɛ Jinub. A ɣöö ŋot gaat diaal including gaat Nuääri kaar ɛ kumɛ kä Jinub. Dee kulɛ joc di kä kɛn 64 tribe diaal, they are there. Standing with Salva Kiir Mayardit, standing with wut mi la cɔal kɛ John Garang de Mabior. A jɛn mi ka̱n joc jɛ Anyanya Two, kä ka̱n joc jɛ Gaa-jaak ti cɔal kɛ Thiäŋ kɛnɛ Ciɛ Waw kɛ Ciɛ Ca̱a̱ny kɛ Ciɛ Nyaja̱a̱ni. Ka̱n a joc jɛ kɛn. A ɣöö yɛ kumɛ Jinub. Same thing inɔ bä kɛ 1991 ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ thilɛ gua̱a̱th ci Riɛk Macar ɛ naŋ thi̱n. Kä Riɛk Macar ɛ joc. A tämɛ ci tuɔɔk ni ŋu cɛ ben kɛm ni Riɛk Macar cɛ yuɔr jɛ luaak ɛ gi̱m. Shut the hell up. Cɛ shut up. Tëëdi ɛ ɣöö yɛ kumɛ Jinub. A ɣöö yɛ kumɛ Jinub. Mi ciɛ kumɛ Jinub cɛ ti̱ti̱ dee la̱t. A bɛ succeed kɛ 43 to 44 years. Kɛ ɣöö car rɔɔdan jiɛc ɛ puc thuk tiɛc ni kɔn diaal kɔn Nuääri. Again, the SPLA. Ɛn ku kɔn la cɔl ɛ kumɛ Jaŋä. When in fact, ɛ kumɛ Jinub. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ tiɛtɛ jɛ gua̱a̱th wun ɛnɛ, fairness is number one thing. But ji̱n mi thil i̱ fair, your successful of nyinku, they are limited. Puɔ̱ny bi liaŋ ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tämɛ yɛn tiɛtɛ yɛ bɛ la cɔal kɛ AI ɛ ci pɛr bɛ raarɛ. Mɛ ku ŋuak diaal translate. Mɛ ku picture raar dɔ̱diɛn bɛ jakä picture ŋakä dɔ̱diɛn. So let you guys be careful. Kɛ AI ɛ ci bɛ raarɛ. Mɛ ku system translate. Derɛ ji̱ cäk kä kɛ mi keni la̱t. Derɛ mi ka̱n tuɔɔk rɛy cieŋ. Kam ko̱o̱r Nuääri nɔmɔ kiɛ kam ko̱o̱r IO mɔ kɛnɛ kumɛ Jinub. Bia kɛ nɛn ɛ puc ala ɣöö cärkɛ thuɔɔk. Well, bi thuɔɔkiɛn bikɛ kuɛɛr. Bi ŋuan ni ka̱a̱cnikiɛn kɛn nyin piɛny tɔ̱tɔ̱. Due to the AI app ɛmɛ mɛ cä bä raarɛ. App ëë ciɛ transform cäŋ ɛ pan ɛ wä ca ŋa̱c yɛn. App ɛn ci ko̱r lɔɔkä nɔmɔ transform pan kä jɛ ɣöö tëë cuɔɔr mi ci ri kɛ nyi̱i̱th jiöök mi ci pɛɛn. Kä na bä yɔm yɛn ɛ wee guic i̱ ɣä bä teth kɛ cuɛt kɛ ɣöö Nuääri ci kɛ teth ɛ cuɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn teth ɛ cuɛt. Kɛ te ca̱a̱r. A cuɔɔr ëë ci piny thiäŋ nɛn ɛ pan dee ca lɛl. La jɛ cua ŋäc ji̱ ɛ mi la cual kɛ AI. Ka jɛn bi liɛl pɛny a tämɛ pɛny kä nɛy ti nhɔak kɛ kac kä pecni ti la cual kɛ naath ni diaal. Bikɛ AI bi kɛn ɛ use tämɛ pɛny about promotion mi lies. Bi kɛn ɛ put into social media ci mɛ ca tok ɛ kɛn ca lath kä social media. Be careful kɛ AI app ɛ ci bɛ raar. AI ɛ puɔ̱nydɛ kuɛ translation mi pɛny ni liɛl. Kuɛ jɛ create bi download ni jɛ kä duŋdu yala. Aŋu go̱o̱ri bi lɛl ɔ bi lɛl. A dee ji̱ nɛn a ɣöö cia nyuur kɛɛl yɛn ɛ Donald Trump. Dee kac kac i̱ ca Riek Machar lony. Dee kac kac i̱ Salva Kiir Mayardit i̱ cikɛ rɔ bar kɛnɛ nyaatdɛ ci mëë ca nyuɔ̱th thiaŋ bar kɛ rɔ kɛnɛ nyaatdɛ. La ca cua nɛy ni bä ni mëë lɛl kɛn ŋa̱t ni mɛn yuääth jɛ nɛnɛ ni mɛn yuääth la yuaŋ inɔ mɛ ciɛ wuɔ̱ɔ̱r. Kɛn yɛ guici. Wuɔ̱ɔ̱r in ca lɛl a Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ ya bɛl a tɛɛk. That's the AI right there. Juɔc kɛ jɛ nikä. Kɛn yɛ guici. So mi luni ɣöö AI now cɛ liɛl pɛny. So let us be careful. Mi kɛn i̱ mi la cual kɛ radio to ma juc. Mi kɛn i̱ South Sudan Broadcasting Television. Mi kɛn i̱ radio Maria. Mi kɛn i̱ radio mi la cual kɛ ŋu. Radio ni diaal kɔn the source tin gɔw kä Junub Sudan. Plus Naath International Radio America. Mi kɛn i̱ jɛ liŋ kä kɛ kɛn tɔ diaal tɔ. My friend, my sister, tɛn ni kɛ second thought before you add your comment behind those lies. Be careful kɛ AI. Bi Nuääri jɛ abuse tämɛ. Kä mëë cak ji̱ a gua̱ndɛ AI ɛmɔ. Ɛ ɣöö derɛ ŋuak diaal dakä ja picture diaal tin go̱o̱r kɛ lätnidiɛn, dee kɛ ko̱m, dee history ni diaal dee kɛ nööŋ, dee kɛ ben moc kɛ kalar inɔ. But ciɛ ɣöö lar kɛ mi kɛn tuɔɔk. AI bɛ bi lat ni mi ci tuɔɔk kuec rɔ rialikä a gua̱a̱. Bɛ kulɛ tekɛ picture. Bɛ language bä bɛ jɛ translate. Mi ciɛ download kä your app. I mean kä your phone. Kä kɛn the lot of AI tɔ̱tɔ̱. But tämɛ bi Nuääri jɛ abuse. A ba ji̱ cäk kä ɣöö ciɛ i̱ ca jɛ wä ŋak lom i̱ ciɛ gaar tɔ̱diɛn. Kɛn yɛ guici ba thar mi ca tharu ba wä la̱thin, ba wi̱c mi ca wi̱cdu ba wä la̱thin. Kä ŋa̱ni bi jɛ abuse tɔ kɛ by follow Nuäär kɛ kɛn bi jɛ abuse tɔ tɛmɛ. Kɛ ɣöö tekɛ rɛy kacä kä pecnikiɛn ti cɔal kɛ naath already. Ti ci dhɔr Nuääri däk ɛ tämɛ pɛny. Ti ca mɛn the fact, the factual of it ca jɛ ŋa̱l ɛ ji̱kɛ. Ji̱kɛ ni kac kä ruaadɛ thi̱n. So bikɛ AI use ciɛ mɛ ca ku thoŋ tok ɛ ɣä mɔ. Ciɛ ma ca tuɔɔk kɛ Salva ɔ ci Salva riŋ kɛnɛ nyaadɛ. Ciɛ ma ca tuɔɔk kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ ɔ i̱ juɔc kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ kä Pajut. I̱ cuɛ kulɛ wä tɛth kɛ teth in di̱i̱t ɛn pɛny ɛ liɛl. That's the AI right there. Lam ni ja guic ji̱ gua̱a̱ wä nɛ AI app playing is there. Ba abuse an AI ɛ Nuääri. Tin tekɛ peny ti cɔal kɛ mi tuɔɔkɛ kɛ naath. Mi tuɔɔkɛ kɛ naath. Mi tuɔɔkɛ kɛ Liec. Mi tuɔɔkɛ kɛ Wulaŋ TV. Mi tuɔɔkɛ kɛ Nathɛr TV, ɛ Akobo TV, ɛ naath Dhiɛli, ɛ naath Balaŋ, ɛ naath Europe, ɛ naath Libya, ɛ naath whatever, ɛ naath something. Gat i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn nɛy tin da̱k kɛ social media. Rɛy riɛk mɛ tekä Jinub Sudan tin la lar kɛ mi kän tuɔɔk. Ba nɛy tin anan tin kui̱ny mɛ te rɛy social media ɔ. Ba kɛ kulɛ wä nöŋ lëë bi ci nɛmɛ tuɔɔk. Ai, ai, bi na kulɛ wä tuɔɔk. Run lɛl kac gua̱a̱dɛ la wä thuɔk. Ɛ bi kac yɛ ca lar, ɛ bi thuɔk dɛ mɛ thuɔk bɛ kulɛ bä raar. Bikɛ kulɛ bä ŋa̱a̱c, bikɛ kulɛ bä ŋɛɛr. Kä ciɛ ma̱a̱r kä mëë ca wee ci nɛmɛ tɛn ɛnɛ. Kä mëë ca wee ci nɛmɛ tɛn ɛnɛ. Ciɛ tämɛ tɛ ram ŋääth ɛ Riɛk Macar i̱ ka̱n i̱ yɛn. No. Thɛ ram ŋääth ɛ. Thɛ ram ŋääth ɛ kä ɣa̱l i̱ diaal ɛ kɔɔr nɔ kuɛ ka̱n i̱ kä mɛ ti wä ben ro̱o̱l a wanɛ mɛ kä mɛ la cual kɛ lar. Kä thɛ ram ŋääth ɛ kä tha̱a̱ŋkiɛn tin ci lɔcdiɛn wä kä Riɛk Macar ɛ gɔaa completely in 21st century nɛmɛ. Thɛ ram ŋääth ɛ Riɛk Macar i̱ ɛ first vice president ɛ ŋot ka̱n ran i̱ yɛn. La liŋ ni ɣöö Riɛk Macar kɛn a wä ja̱a̱ŋ. Riɛk Macar cɛ ja̱ŋ dee guɔ̱ɔ̱r. Riɛk Macar nɛ mɛn ɛnɛ. A ɣöö cɛ ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r a ca la wä nyɔŋ ni jɛ kɛ mi yɛn kɛ ni jɛ. Cɛ wä lɔc ɣa̱l i̱ diaal ti kɔn. Tin ca wä ca wi̱cdiɛn yar kɛ kac. A gat i̱ diaal tin lac kɛ ni kac rɛy cieŋ. Kɛ app ɛ ci piny thiäŋɛ. Kɛ app ni diaal ɛn social media ɛn ku dee communication kulɛ ja ba very close. Ca wä abuse ɛ Nuääri ti ka̱n train. The lack of training kä society duŋ Nuäärä, the lack of education kä society duŋ Nuäärä. Ɛ jɛn däk society diɛn today. Ɛ bi society duŋ Nuäärä bi remain ɛ gua̱a̱k kacä. Ca gua̱a̱k kacä tämɛ. Kä ji̱ social media ti ci rɔɔdiɛn lep naath ni diaal a tɔ̱. Tin ci puc kɛ ɣöö dee raan mi kän tuɔɔk derɛ nööŋ kä public. A ba nɛy ti kui̱ny ŋu. A ba kä wä bi lany puul kɛ jɛ. Ci Macar na bi lany puul ɛ cieŋ ro̱o̱lan kɛɛliw ɔ. I̱ thilɛ Riɛk Macar mi dee ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r. Ca na bi lany puul ro̱o̱lan kɛɛliw i̱ Riɛk Macar i̱ jakä Pagak. Riɛk Macar i̱ ca te yɛn a wut ja̱ŋä. Ɛn ɣöö tëëkɛ 1 year tämɛ kä thiec ji̱n cɛ wä lɔɔc nɛɛni ti la cɔal kɛ Nuääri tɔ̱tɔ̱. Kɛ kacɛ mɛmɛ ci liɛl pɛnyɛ kä social media. One of the tough thing mi I don't know. Ɛŋu nɔmɔ no̱o̱ŋ nɔmɔ? Why? A lack of training, a lack of education, lack of ɣöö thilɛ ɣöö ŋi̱i̱c kä society Nuääri ti ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ right and wrong and all kind of shit like that. Plus uneducated society, the illiterate society, lack of training, lack of education kä society. A bɔt lial kɛnɛ bɔt yɛtdä. A bɔt lial kɛnɛ bɔt yɛtdä. Nɛy ti thil decent system mi di kɛnɛ la lat a ba mi gɔaa la lat a gɔaa nɛ nɛ mɛ ciɛ thok a bikɛ tekɛ fair. My fellow Nuer doesn't want to do that. They just come up with lie one another. Huh? Lie after lie, lie after lie, lie after lie. Where are we gonna go with this thing? Nowhere. Ci mɛ ci society duŋ Nuäärä cɛ fail, nowhere to go. Ci kɔn te yɛ la nɛy ti ci ga̱a̱c. Kä wä ci kɔn fact ci kɔn put outside there. Ɛ bi public te ŋäc kɛ jɛ gɔaa. Ɛ banɛ mɛn ci tuɔɔk banɛ jɛ lat exactly it is. Dee yɛn ŋuɔ̱t ɛ cieŋ lar yɛn ɛ thilɛ Riɛk Macar mi la vice president kä kumɛ Jinub Sudan. My fellow Nuer. I̱ thilɛ Riɛk Macar mi dee ja̱ŋ guɔ̱ɔ̱r. When in fact ɛ vice president, when in fact ca gaat kɛ diaal ca kɛ kuɛn ɛ ja̱ŋ. I̱ yɛn i̱ thilɛ Riɛk Macar mi tekä Jubɛ, Riɛk Macar i̱ jakä Pagak. Wa, my fellow Nuer. I̱ jakä Katum, Katum i̱ diɛn, Katum jɛ dak. Ɛ mëë ci Katum dak cɛ ben kä Pagak. Wa, useless. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ thoŋɛ. Kɛ thoŋɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ be careful kɛ mi la cɔal kɛ AI. Yɛn nɛy tin ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Please. Mi ci duɔ̱ɔ̱r kuɛn kä social media mi bëë raar kä mi la cɔal kɛ naath. Ɛ naath Europe, ɛ naath Balaŋ, ɛ naath Dhiɛli, ɛ naath Libya, ɛ Liec TV, ɛ Ulaŋ TV, ɛ Nathir TV, ɛ Ŋut TV. Tɛt nyin Nuääri diaal a tɔ̱ tɛ ca tuɔɔk kɛ naath dɔ̱ kɛ TV dɛ kɛɛl kɛn. Be careful ji̱ ram mi gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni nɔmɔ. Tini kɛ second thought before you add your comment into that message a ca jäkä raar kɛnɔ. Kɛ ɣöö i̱ ruun ba yɛ wä jek thi̱n ci comment thi̱n. Kä ji̱n nɔn a ji̱n nɔn one of the respect person. Mi ŋa̱thkɛ. Bi wä comment kä mi cia thuɔ̱k. Ruun ba wä jek ɛ ɣöö ɛ ji̱n gua̱n kacä bä. Ba jɛ wä disqualify bɛ tha̱a̱ŋ na wä kä mëë lɛ ji̱n a comment kä nyin ka̱a̱cni ya̱a̱ kɛ woc rɔ. Mɛn fight na kɛ jɛ ɛ tomorrow, not today. Ɛ mɛn bi wä jek ruun. Ɛ kacä bi jɛ wä jek ruun in your future. A jɛn la ti kɛ second thought kɛ jɛ mɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r. Bi yiëk tekɛ second thought. Kä mɛ ci bɛ raar kä ka̱a̱cni naath ni diaal a ti. Ji̱ peny ni diaal a ti. Te lac kɛ ni kac a ce̱tkɛ cieth dɛɛl tɔ̱ ruɔk. Te lac kɛ ni kac te ce̱tkɛ kac dɛɛl tɔ̱ ruɔk cɛ whatever ya. Ca wä cɔl i̱ cieth dɛɛl tɔ̱ ruɔk ɛn wä kac dɛɛl tɔ̱ ruɔk. Yɛn yɛɛnɔ te kɛ kɛn wi̱i̱ wä lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ be careful kɛ app mi la cɔal kɛ AI. Nuääri they are abusing AI app. Kä AI app mëë kua create ɛ jɛn company dɛ kuɛ jɛ lɛl kä ɣöö ba tin ci pass kɛ more than 300 years ba kɛ nööŋ into life. Bi language du mi ruac ji̱ bi go̱ri ba translate, go̱ri ba translate kɛ thok nath bi lɛl, yes. Those are the easy way to translate the duɔ̱ɔ̱r, to transform black and color picture in which ɛ fact kɛ nhiam. Ba ji̱n 1700, nyin 1600, ba kä nööŋ to life from the app. Cɛ jɛn ɛmɔ bi mi dee ji̱ dhal bi ɛ transform a gɔaa. But not to lie on it. A wä ku yɛ na hurt kɛ kɛ. Ciɛ tämɛ ba kac ɛ ɣöö ci Jubɛ puɔt, ci Buɔr puɔt ɛ tämɛ mi ruac thokdanɛ. Kä ca ku thoŋ kac bä. Kɛ ɣöö tëë ti put kukɛ puɔt kä pɛc jut kukɛ puɔt nikä a ɣä lar ɛ ɣöö Buɔr tɔɔr i̱ ji̱kɛ diaal kac dɔɔr kukɛ lɛ wä nikä. Put kɛ wä kɛ nikä kä na. Ɛ AI. So bi Nuääri jɛ abuse tamam. Due to the lack of education, lack of training, lack of ŋäc ŋɔaani. Bi wä Nuääri jɛ abuse ɛn ɛ bɛ mɛ tamam. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p in lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ inɔnɔ. Jɛn jɛ tekɛ statement mi ca jakä raar. Ɛ wut mi la cual kɛ Gatwec Dual kä Kitgwang. Statement jakä jakä raar kɛ kɔr kä mëëdan i̱ ca cɔl i̱ wa dit na bɛ luäk kɛ kɔr. A kä Lɔw Nuäär tɔ̱tɔ̱. And then cu warɛgak ben bɛ raar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ Gatwec Dual kɛnɛ wut mi la cual kɛ Ta̱a̱ Dɔɔr that ɛn ɣöö ci nɛy Riɛk Macar dee luäk kɛ kɔr. Ɣän thilɛ ko̱r mi göörä ɛn ta̱a̱ pa̱ny ta̱a̱ kɛ mal cänɛ go̱r ba gaat Nuäärä tɔ̱tɔ̱, gaat Lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ kiɛ gaat Nuäärä bäkɛ naŋ ko̱r ɛ nyɔk. Kɛ mi thil thar according to the Gatwec Dual statement. Mëë ca cɔl ɛ Lɔw Nuäärä bɛ rɛp ɛ luäk na. Kä ci Ta̱a̱ Dɔɔr cɛ wä la̱a̱c bä kɛ jɛ bä cɛ lat. Gua̱a̱ny cɛ yieen kɛ ka̱kɛ ni kɛ thi̱n kɛ guɔ̱rkɛ diaal. Cu kɛn ɛ tok ni kɛ tuk ëë tuk Riɛk Macar ɣöö derɛ Gatwec Dual derɛ näk. Cu kɛn ɛ lat cuɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ ca yɛ respond ɛ Gatwec Dual yɛ Lɔw. Ɛ ɣöö cɛn yɛ bi luäk kɛ ko̱r Riɛk Macar. Ɛ ɣa̱c ɣöö wä kɛ ko̱rɛ. Ɣän thilɛ mi göörä. Well, recently ce̱tkɛ yesterday cä message nyɔk kɛ li̱eŋ bä. Mi ci lɛ wä raar ɛn ëë ca lar i̱ ca Pajut ca jɛ käp. A Lɔw Nuäär kɛnɛ ɣa̱c ɣöö. Tɛrɛ mi ci Gatwec Dual statement nyɔk kɛ naŋ raar. A ɣöö lar jɛ kɔn ti nɛy kɛ join ko̱r mi cakɔ lɛl. Mi luni ɣöö ti dec jɛ thi̱n ɣän Gatwec Dual kä ti dec a ɣöö thi̱n. Ci nɛy join force cakɔ lɛl to fight Pajut. A kɔn cakɔ Pajut käp according to the radio. So mɛn kuŋ la dhal ɛ ɣöö nɛ. How these things are really making sense. These two statements. This is where I fear right now. Kä where I can get this reality from. My uncle ɛ jɛn i̱ cɛ bi yiëth kɛ Riɛk Macar kɛɛl, no. Kä tämɛ lɛl a lar jɛn i̱ cɛ join force cɛ jɛ lɛl kɛɛl. Ya cikɛ Pajut käp. So I confused of where to lay my head or message to. Mi kɛ thuɔ̱k kä ti diaal ɛ ti. Kä guɛcä jɛ cärɛ mi thilɛ AI mi ci involve rɛydɛ. Wee ɛn kuɛ̈ɛ̈nɛ jɛ kɛ jɛ ko̱o̱r jɛn jɔw Gatwec Dual. Kiɛ jɔw mi dɔ̱ŋ ci wä ni wal cän aŋäc. Well, diɛɛwä jɛ ɛ ɣän i̱ biaŋä luäk yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ tin ku la ji̱ Kitgwang. Ɛn ɣöö bia kɛn two statement ɛ ti. Bia explanation bia jɛ jakä raar kä ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ public. Kɛ ɣöö nɛmɛ la mi la cual kɛ bi na thil trust. La ja nɔŋɛ.